Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Mông anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi mơhing răm thưr đing mơ̆ng đĭ lu anih. Răm dah đĭ kơ tơlơi soh sat ƀing tơlơi kơnuk kơna Yuan. Đơi ta ƀuh yơh kơ tơlơi anai ană ƀuôn sang tŭ čŏk hia. Ta thâo pơmĭn yơh kơ ană ƀuôn sang ta dŏ rŭng răng. Anŭn kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă lĕ, kơ ñu ƀuăn, laih dơ̆ng ñu dŏ hăng ană ƀuôn sang Dega ta mơ̆ng hlâo truh ră anai, mă mơ̆ng thun 75. Truh ră anai hơget ñu djru. Mơsĕ anŭn yơh ană ƀuôn sang ta tui ih sem lăng ƀuh tơlơi video anai, ƀơi lŏn ih ƀuh laih kơ rup màn hình mơi tưm. Tui ih sem lăng, Yuan pia anai kơ săč măč kơ čưng. Ñu thâo wai lăng ană ƀuôn sang. Yua hơget lĕ, ñu lĕ ñu thâo wai lăng ană ƀuôn sang, ƀuôn sang ta čŏk hia, ur krao, laih dơ̆ng đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Tăp năng đuaĭ pơ Thái, ñu tui rơp Thái mơ̆n. Yua hơget, ñu anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video, tơlơi ñu pơhiăp anai. Ră ană ƀuôn sang ră anai tŭ rŭng lŏn ala kơ anih, ring Đắk Nông. Ƀiă ƀă. Hả? Không, không, không có bình tĩnh gì hết ạ. Chúng tôi không có mua bán với ai. Không có mua bán với thằng Cà Công Yuan đâu. Hả, bình tĩnh đi. Không có mua bán, không có mua bán gì hết. Anh em bảo bắt cả gia đình chúng tôi đi. Anh ta là thằng Yuan. Không, không, không bắt gì hết. Không có vấn đề gì hết. Không, không. Bây giờ chúng tôi đã làm gia đình chúng tôi sống ở đâu? Chúng tôi gia đình chúng tôi lúc này chúng tôi có bán đất với ai đâu. Hả? Không có bình tĩnh, bình tĩnh là như phải như này. Bây giờ chúng ta phải như này, anh có chấp nhận không? Bình tĩnh là phải như này, bình tĩnh là phải như này à? Bình tĩnh mọi người. Yua anŭn yơh, tlưng sang ană ƀuôn sang lĕ čăm ƀing anŭk dram gơnam gơ̆, laih dơ̆ng sang gơ̆. Pơ tơdah ană ƀuôn sang taih sang ñu, ƀôdah ñu čưng sang ñu, hiư̆m pă ñu lĕ, phá tài sản của nhà nước. Mơsĕ anŭn mơ̆ tui ih ƀuh laih lơ tơlơi video anai, jing kơnuk kơna phá tài sản của người dân. Anai hlơi bồi thường, ih ƀuh mơ̆. Ñu nao ñu lĕ ană ƀuôn sang brơi bình tĩnh. Hiư̆m pă tơlơi bình tĩnh, kiăng arăng bình tĩnh kơ ñu, ñu hmâo bình tĩnh arăng hă. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơmơi pơlai mơđung tơlơi yit lê, mơtam mơtam kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ, ră anai. Brơi tơ ih sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă ngă, sa tơlơi pơkơdơ̆ng, hăng phung rŏh, či ih hmâo tơlơi dưi. Laih thâo tơtlaih tơ ih pô. Yua dah lu wơ̆t laih, ta djai, ta rai. Yuan ñu kơtưn, Yuan mơ̆, tơlơi Yuan lĕ ƀu djơ̆ Yuan mơ̆ng dih, tơlơi Yuan mơ̆ng miền Bắc. Ñu trŭn. Laih dơ̆ng ñu kiăng djai abih bang lŏn ană ƀuôn sang Dega djăp tăt abih bang. Anŭn hă anai lĕ hiư̆m pă, ih ƀuh laih mơ̆ng tơlơi video kơmơi mơi brơi ih sem lăng, tơlơi ñu mă tơm hiăp kơdơ̆ng hăng ñu, wơ̆t rơkơi wơ̆t bơnai, ba čut mơ̆ rơdêh, lĕ kiăng nao pơ ủy ban ñu dih, čăm ƀing pơ dih met wa. Anŭn mơi brơi ih lăng ƀiă tơlơi video dơ̆ng. Anh là anh bảo vệ nhưng mà không phải anh đi phá cái này đúng không? Anh xem cái nước mắt của anh như nào. Anh đi bảo vệ dân. Không được bảo vệ dân như này. Hả? Bảo vệ dân như này, ngay người dân đi nước ngoài đấy. Hả? Tao bay à? Ai, phá làm cái gì? Hả? Không được phá gì hết. Nó bình tĩnh không, bây giờ đấy. Anh thấy là phá nhà người dân như thế này à? Đó, đó là phá cái nhà xây thì có sao không? Đó, phá nhà xây đi. Phá nhà phá tôn này. Đó, con xe bán nó không thấy à? Ơi, ơi, ngă ană ƀuôn sang met wa, ih ƀuh hă, tơlơi video anai. Wơ̆t công an, wơ̆t viện kiểm soát, wơ̆t cơ động. Cán bộ nhà nước phá nhà người dân. Cán bộ nhà nước phá nhà dân đây mọi người ơi. Čăm ƀing sang, ană ƀuôn sang. Đây, cán bộ nhà nước phá nhà dân đây mọi người ơi. Cán bộ phá nhà dân đây. Mấy anh cũng là người ta thuê làm. Anh làm việc đưa xe máy cho em. Đưa đây. Đưa đây. Hả? Đưa đây bằng em. Hả? Không, cái xe ben này không phải đó. Ừ, cứ đưa đây cho tụi em. Thì em lấy lại xe ben. Ừ. Lấy lại xe ben là cứ sang bây giờ. Cứ đưa đây. Anh em vào đây nè. Được rồi, bọn em lấy lại xe ben. Không đi thì em cứ cắt đi mà. Hả? Ê. Không buông. Ơi, Wơ̆t tơ ñu nao mĕt wa ĕt lăng yơh. Tơlơi hơdip anai. Đảng quan tâm dân anai. Giúp đỡ dân anai, ƀơi anai. Ƀơi giúp đỡ anai mĕt wa. Luật nào cũng tuân theo, nhưng cái luật này không bao giờ tuân theo. Xin lỗi. Buông đi qua đây. Anai Jrai pô sô anai mĕt wa. Đi ra. Anai ană ƀôn sang ta djă ghê, djă klŏ, djă sĭ kai, djă khuă, djă phao ƀơi yơh. Anŭn mơi ƀuh hĭ, mơi brơi ih ƀuh sem klă ayŏng adơi ană tring ƀôn sang tar ƀar lŏn ala ih lăng. Tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta hiư̆m pă jing. Không xin được đâu. Ra đây. Đưa lên hết. Cái địt mẹ cái thằng công an này đẩy tao à, nãy giờ hồi nãy. Anŭn yơh ta ƀuh laih kơ tơlơi tŭm klum ñu ngă mơsĕ anai lĕ kơ tơlơi ñu kiăng pơrai laih dơ̆ng kiăng ană ƀôn sang ta luč pih lŏn ala ră anai ka ôh mĕt wa, ih lăng bơni pơanăp dơ̆ng. Blan pơanăp dơ̆ng ñu či kiăng mă tui dự án ñu kiăng mă lŏn ala gah anih Chư Sê, huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai. Hmâo 5000 héc laih dơ̆ng brơi ană ƀôn sang ñu định canh định cư mơ̆ng ñu yap miền Bắc trŭn hơdip pơ lŏn čar anŭn. Amăng anŭn lĕ 1050 hộ kiăng trŭn anŭn dŏ, ñu dŏ sa boh plơi. Hră anai tui lŏn ñu tŭ čuk tui lŏn mă lŏn ala ană ƀôn sang đa lĕ djơ̆ lŏn đa djơ̆ hma. Ñu ƀu hmâo bồi thường ôh. Ñu čuk mă mơ̆ng anŭk ñu yap cao su, laih dơ̆ng ñu mă mơ̆ng anŭk Phú Quang. Huyện Chư Sê, kơ anih huyện Phú Quang. Pia ană anih, kơ krĭng Phú Nhuận pia ană truh pơ anih. Ñu yap pă guai dih. Guai Campuchia, hăng Việt Nam. Jơ̆m sĕ anŭn mơ̆ ñu kiăng tuh Yuan anŭn hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang ta. Mơ̆ng anŭn ta hmâo mơ̆ lŏn dŏ. Ka ƀu lĕ ôh lŏn dŏ, hma ta ngă kăn hmâo lĕ. Jơ̆m sĕ anŭn mơi ră anai mơi yom thưr tar ƀar ană ƀôn sang Dêga ta, brơi thâo ƀuh klă, thâo pơñen, khŏm pơkơdơ̆ng, anăm huĭ tơ ñu ôh. Rơnŭk anai rơnŭk pơdơ̆ng, rơnŭk anăm lĕ ôh kơnang brơi arăng, arăng hmâo ngă pơtao ôh mĕt wa. Ră anai tơ ih ƀuh laih tơlơi video anai. Djơ̆ mơ̆ ƀing mơrơngiao thâo djru tơ ih, tơ ih pô, pơkrŏng tơ ih pô. Ƀing rơngiao kơnơ̆ng ñu iâu thâo tlah kơđi hăng tơ ih đôč. Ñu hmâo ñu tui tơngan. Ñu pơtơlư̆ hrŏm tơ ih pơ anŭk hma, lĕ pơ anŭk sang ôh mĕt wa. Anŭn tơlơi mơi brơi ih lăng tơlơi video dơ̆ng. Rút ra đi, rút cái ra. Anh em vào đây xem nào. Pơtơlư̆. Čăm mơ̆ng anŭn ƀu yơh. Lên xe. Lên xe, lên xe. Mă lĕ mơ̆ng teh. Mă. Wang tơ ană ƀôn sang mă tơlư̆ mơ̆ng teh. Pia anai krư̆ anai, čăm piêng pơsă anai ngă ƀu yơh. Anai mơ̆ng teh anai. Lăm anai ƀu yơh, mơ̆ng teh ñu anai. Anai anai, gơ̆ đŏng công an anai, an ninh anai. Mă krư̆ mŭt tih teh anai. Tơm ñu lĕ ƀing chống đối. Ƀu yơh. Anai anai tih ƀu yơh. Anai, ngă ană ƀôn sang tơ lăng mĕt wa. Quay ƀu prăp prăp. Lơ̆ mơ̆ teh ñu, ñu ƀai anai mă pih anai. Wơ̆t tơkơi wơ̆t anai ñu mă pih anai. Tơm anai pơhiăp kơtơ̆ng hơtơ ñu yua kơ lŏn ala, mă anai krư̆ pih. Ƀu yơh. Được rồi. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơ tơlơi mơi kiăng tlaih čun brơi kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh mĕt wa. Kơ tơlơi arăng ngă tơ ih. Hrơi tơm brơi blan tơm dih tơ ih hmư̆ čruk jơlan laih dơ̆ng hmư̆ arăng plư tơ ih, ih lĕ tơkơn Mi, tơkơn Prăng krap tơ ih. Pơkơdơ̆ng pơ ih, pơtlaih tơ ih hmâo ôh. Thun blan anai, ră anai. Tơlơi tơ ih pơkơdơ̆ng tơ ih pô, ngă tơ ih pô. Ƀing čar tač rơngiao kơnơ̆ng ñu phat kơđi brơi, iâu kơnuk kơna kơ ñu. Ih pơkơdơ̆ng hăng ană ƀôn sang ñu ƀu kơdui ôh. Ih kơnơ̆ng hiăp hăng phŭn akŏ ñu dih. Yua tơlơi mă lŏn ala anăm djơ̆ ană ƀôn sang ôh. Mơ̆ng akŏ trung ương ñu dih, ông Tô Lâm. Hlâo dih tơlơi hơdip lĕ, dŏ hơdip Phú Trọng, tơm dih lĕ. Sơkơi Phú Trọng, anai lĕ Tô Lâm yơh. Ñu kiăng pơwang dar mă abih bang lŏn čar ta, tơk ngư ta, kiăng sĭ abih bang. Laih dơ̆ng ñu ƀu brơi ană ƀôn sang ta jing mơnuih hmâo lŏn ala ôh. Tơlơi anŭn jing ră ah. Anŭn mông anai Jrai New Free ih ƀuh laih, hmâo pơdơi hrơi mông mơđung đĭ, kơ tơlơi mơtă mơtăn, ayŏng adơi ƀôn sang brơi ih rŭ đĭ. Tơlơi dưi, tơlơi găl, tơlơi djơ̆ ană ƀôn sang ta. Ƀu hmâo tơlơi dưi, tơlơi găl mơ̆ng Yuan ôh. Samơ̆ mơ̆ng anai ih khŏm ngă ñu ƀu hmâo pơdjai abih bang ană ƀôn sang ta ôh. Ih thâo laih, lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn lĕ, tơlơi pơtuh pơphao ƀu hmâo pha răm mơsĕ yua kơ lŏn ala mơsĕ tơ anai mơ̆n. Yua tuh ia ƀu brŭ ƀơi anih să Yăm Tă. Laih dơ̆ng ră anai dơ̆ng, ñu ngă mơsĕ mơ̆n, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, brơi ană ƀôn sang sa ai sa pran jua. Laih dơ̆ng pơkơdơ̆ng hơnai ñu. Anăm huĭ ôh. Ñu thâo djai mơ̆n, ta thâo djai mơ̆n. Anăm kơdŭn ôh met wa ah. Anŭn Jrai New Free mơčih, bơni abih bang met wa. Yua ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Ră ruai krăp hơmông. Abih bang. Bơni abih bang.